Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma wa saharna ma'a Daud al-jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Fa fahamna Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma wa saharna ma'a Daud al-jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Masih lagi Allah memberikan kepada kita nikmat yang besar, yang tak ada nikmat yang lebih besar, iaitu nikmat kehidupan. Yang mana sebelum ini belumlah kita ada disebut hidup. Dan sesungguhnya bila kita diberi hidup, maka kita bukanlah hidup, tetapi menceritakan Dialah yang maha hidup. Jadi janganlah menyangka bahawa kita ni hidup, kerana hidup ini adalah pemberian Allah yang bukan disuruh untuk kita mengaku kita yang hidup. Jadi kehidupan kita ini harus kita yakini. Yakini, imani hingga hakul yakin. Hingga iman tu kepada taraf iman kamalul yakin, iman yang sempurna. Iaitu kita meyakini hidup kita ini adalah kehidupan cerita-cerita, kisah-kisah Allah. Jadi kita tak punya apa-apa. Jadi segala hal-ehwal kehidupan kita ini benar-benar 100% bergantung atas skrip ataupun susunan pemerintahan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini yang harus kita pahami benar-benar. Barulah boleh kita berlangsung dalam kehidupan ini. Kita nampak diri kita jelas diatur oleh Allah. Tak ada sedegup jantung atau sehalus zarah kehidupan ini kita yang menguruskan. Maka itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa, ya Allah, jangan kau biarkan aku mengurusi diriku sendiri, walau sekelip mata, walau sesaat. Itu Rasulullah SAW yang maha faham, maha tahu atas dirinya, kenal dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala, dan Allah memperkenalkan diri Allah kepada Muhammad, dan hingga Muhammad itu tidak ada. Itulah sebenar-benar perkenalan. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa benar-benar mengenal dirinya, maka dia mengenal Allah. Siapa yang mengenal Allah, maka binasa tak adalah dirinya. Itu tandanya orang sudah kenal pada Allah, maka dia tidak merasa ada keakuan dirinya. Jadi bertaubatlah kita supaya jangan lagi merasakan ada keakuan diri. Kerana ada keakuan diri ini adalah punca segala maksiat-maksiat yang besar. Itu punca membuka pintu-pintu maksiat yang lain. Maka pahami benar-benar dan telisik benar-benar. Sampai bilakah harus kita mengakui diri, keakuan diri kita lagi, sedangkan kita diberi faham oleh di sisi Allah bahawa kita ini tidak pernah ada. Dan adanya kita itu jangan membuat pengakuan keakuan diri kita ini memiliki hidup. Melainkan kita disuruh mengingati ataupun memahami, iaitu tak ada lain kalimah yang sakti yang Allah SWT suruh kita pakai setiap waktu dan saat, iaitu la ilaha illallah. Supaya tidak ada lagi rasa keakuan diri, barulah kita berada di dalam makam hamba, iaitu hamba itu mengikuti 100% apa saja kehendak aturan yang telah Allah Subhanahu wa taala susun, tanpa
hamba itu mengakui ada keagungan diri. Inilah mana kehidupan yang sebenar kita. Kehidupan yang sebenar dia tidak ada lagi mengakui keagungan diri. Melainkan kita nampak dalam hidup kita ini semua aturan, semuanya kisah-kisah, semuanya adalah cerita-cerita Allah yang nak menceritakan tentang diri keesaannya dua. Maka di situ kita akan merasa tenang, kita akan merasa bahagia. Dan setiap ilmu-ilmu yang kita dapati semua mengarah kepada ketenangan, iaitu mengesakan Allah. Tidak ada keterangan tidak ada kebahagiaan, melainkan kebahagiaan itu harus menafikan keakuan diri dan mengisbatkan, merasakan benar-benar diri kita seluruh sekalian alam ini adalah diperintah ataupun menceritakan kisah-kisah Allah, kekuasaan-kekuasaan Allah, kebesaran keagungan Allah. Tiada lain di sekalian alam ini. Daripada sejak Allah menciptakan Nur Muhammad sampai pada masyar, sampai masuk manusia ke surga ke neraka, hingga tamat fasa yang ke-6, maka Allah tetap dalam pemerintahannya, tetap dalam keagungan kebesarannya, tetap di dalam keadaan yaitu Allah memiliki kerajaan yang ada semua berasal daripada kerajaan Allah dan tunduk di bawah kerajaan pemerintahan Allah. Jadi dipahami benar-benar. Apa pun yang berlaku dalam hidup kita, kita harus faham bahawa inilah dia arahan ataupun yang dikatakan ati Allah, taatilah perintah Allah, ati Rasul, iaitu taatilah apa saja sistem-sistem Allah 24 jam. Dan juga apa yang telah ditauladani, diikuti oleh Rasul pesuruhnya sifat Allah itu, tidak lain adalah dia mengesakan dirinya. Inilah yang manis, yang aman, yang tenteram, yang tak ada lagi nikmat yang boleh lebih besar melainkan nikmat kita dapat benar-benar meniadakan keakuan diri kita, menghilangkan semua yang ada, melainkan kita nampak fa'in nama tu'adu fasamma wadu. Apa saja yang kita lihat, apa yang kita angan, semua tak ada lain apa yang berlaku, semuanya hak Allah Subhanahu wa taala. Kalau bila kita telah meyakini kita telah mendapat kemenangan yang besar di sisi Allah, maka bila kemenangan yang besar ini kita akan dapat melihat sekalian alam ini semuanya adalah tangan-tangan kekuasaan Allah. Berjalan matahari, bergerak matahari, bintang, bulan bertukar, apa saja pun daripada abad ke abad, pada tahun ke tahun, semuanya nampak sekalian alam ini sekali pandang kita nampak adalah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Di sinilah rahsia yang hendak kita dudukkan. Di sini kita akan merasa aman seaman-amannya. Ya, kalau kita tidak dapat duduk di sini, walaupun dunia seisinya berada di dalam genggaman kita, tetapi tetap juga kita akan merasa kepahitan. Kerana yang manis itu adalah orang yang benar-benar mengesakan Allah, menghilang keakuan diri dan hilang semua sekalian yang ada. Yang dinampak adalah dia dengan dirinya, tidak ada dua. Keesaannya menunggal. Di situ manis tak terucap. Kenikmatan di situ. Fana fil baqa, asyik kita lebur, asyik masuk hingga tiada benar-benar yang ada hanya Allah. Dan memang semuanya tidak ada, yang tetap kekal wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Yang tetap kekal adalah wajah Allah yang memiliki kerajaan keagungan, yang kesempurnaan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak lain yang kita pandang lagi dah, semuanya keagungan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maka kita akan nampak kebesaran Allah berlaku setiap detik dan setiap saat. Apapun semuanya berlaku atas keagungan kebesaran Allah. Maha suci Allah Subhanahu wa taala. Dia memperjalankan setiap waktu daripada sejak azali lagi hingga abadi. Dia terus Allah Subhanahu wa taala yang menggerakkan. Subhanallah. Setiap kita nampak yang bergerak, yang diam, yang apa saja kalian yang alam ini dengan sekali pandang, dengan banyaknya Allah jadikan, menunjukkan Allah lah yang menggerakkan sekalian alam ini. Allah lah yang mentadbirkan sekalian alam ini hingga hilanglah, putuslah
harapan kita selain harapan kita hanya pada pemerintahan Allah Subhanahu Wa Taala. Lainnya tidak nampak ada kekuasaan langsung, baik iblis, baik Ya'juj Ma'juj, baik Dajjal, baik apa saja pun, semuanya berada di dalam pemerintahan Allah, berada di dalam kekuasaan Allah. Mereka semua tidak ada, malaikat ke, jin ke, iblis ke, semua kita akan nampak nanti bila kita beryakinan bahawa Allah yang berkuasa, Allah yang memerintah. Kita akan nampak diperlihatkan Allah semuanya berjalan dengan kekuasaan, keinginan, kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini yang harus dipahami benar-benar dalam kehidupan kita. Bila kita dah fahami, maka berjalan dalam kehidupan kita, iaitu dengan perjalanan Subhanallazi, Maha Suci Allah. Dia yang memperjalankan kehidupan kita. Nafas kita naik, Dia yang jalankan ke atas. Dia yang turunkan nafas kita, Dia yang berhentikan. Subhanallah. Allah yang kita nampak menggerakkan, tutup mata kita, buka mata kita, dan kita masuk pendengaran ke dalam telinga kita. Dia yang memasukkan pendengaran, dan Dia yang membuat kita faham untuk kita selalu mengagungkan, mengesakan Allah Subhanahu. Dialah sebenarnya menunjukkan, Dialah mengesakan dirinya. Dia nyuruh memuji, sebenarnya Dialah atas kalam Dialah Dia memuji atas dirinya sendiri. Adakah kita tidak nampak lagi bahawa kekuasaan Allah ni menyeluruh, dan sesungguhnya tidak ada satu pun makhluk yang halus maupun yang kasar yang memerintah dirinya sendiri. Tidak lain semuanya diperintah, diatur, disusun berkehendak Allah Ta'ala. Pada setiap sesuatu itu adalah kehendak-kehendak Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka bahagialah manusia-manusia yang dapat pegang betul, gigit dengan geraham keimanan ini, hingga mereka tidak nampak lagi ada kekuasaan yang lain melainkan kekuasaan kebesaran, keagungan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala kerana Allah menjelaskan pada akhir zaman ini akan sedikit orang yang hendakkan memahami perkara yang sebenar ini. Maka itu diutus Nabi Muhammad SAW untuk menjelaskan seterang-terangnya lagi bahawasanya kita ini adalah milik Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hendak ke tidak hendak, setuju ke tidak setuju, kita tetap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita ini adalah milik Allah, dan Allah berkuasa untuk menentukan kita ke mana, ke kanan, ke kiri, ke atas, ke bawah. Kemana pun kita dibawa oleh Allah Ta'ala, itu Allah Maha berkehendak. Atas kedatangan kita daripada Damansara, daripada Sungai Buloh, daripada Ulu Kelang, daripada Cerdas, daripada Bangi, siapa-siapa pun yang datang adalah, semua itu adalah sebab Maha Suci Allah. Maha Suci Allah Subhanallazi asra. Dia yang memperjalankan untuk kita duduk dalam majlisnya sendiri. Dialah yang memanggil kita. Jadi beruntung orang yang dipanggil oleh Allah, ataupun siapa-siapa yang mendengarkan YouTube ini, maka dia seolah-olah telah Allah Ta'ala telah menetapkan di Lauh Mahfuz lagi bahawa mereka inilah orang-orang yang beriman dan orang-orang yang beramal soleh. Maka keuntungan yang besar di sisi Allah. Orang yang beriman yakin bahawa ini semua adalah susunan Allah, maka beruntung. Maka Allah mengatakan, Allah memberikan sesuatu yang di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, iaitu kita dapat melihat wajah Allah dengan penglihatan Allah. Sebab kita tidak memiliki penglihatan langsung, tetapi kita suka berbala-bala mengatakan kita yang memiliki pandangan penglihatan. Sedangkan Allah berfirman, la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Jadi lebih kurang maksudnya, kamu tidak mempunyai penglihatan. La tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Dan apabila Allah memberikan kita penglihatan, barulah kita melihat. Perhati dan telisik benar-benar. Mengapakah kita lagi mengaku ataupun kita buat tak tahu bahawa penglihatan kita ini adalah penglihatan Allah, iaitu bila penglihatan itu penglihatan Allah kita yakini, mengapa lagi kita berbuat maksiat? Mengapa lagi kita buat pengakuan kita yang melihat?
maka itulah satu sebab menyebabkan kita terputus. Sebab bukan Allah memutuskan, tetapi kitalah yang memutuskan diri kita sendiri dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan Allah masih lagi tidak pernah meninggal, berpaling ataupun membenci kita. Allah terus menerus dia merasakan tidak ada lagi rasa kekurangan bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Allah Maha sempurna, maka dia tidak risau sekiranya sekalian hamba makhluknya tadi tidak menyembah kepada Allah, ataupun Allah tidak akan rasa berlebih sekiranya seluruh sekian alam ni menyembah kepada Allah. Allah tidak ada rasa lebih pun. Allah tetap maha sempurna, cukup, tidak ada kekurangan sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi perlu kita fahami benar-benar. Kalau kita dah duduk, dah tenggelam, tak ada keakuan diri, maka tak ada kerisauan kita. Sebab itu semua adalah pengaturan, ketentuan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Oh, jadi begitu kita tak payah ubah. Bukan tak payah ubah, tetap juga kau diam pun, tetap diam engkau itu daripada Allah. Dan engkau berkata-kata, apa saja pun bergerak sikit atau banyak, tetap itu pergerakan sikit atau banyak adalah hak Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa kita yang nak mengakui bahawa kita ada keakuan ini, ada keakuan ini, boleh berbuat ini, boleh berbuat ini? Siapa kita? Sesungguhnya kita adalah manusia yang paling fakir, iaitu paling daif, tetapi kesombongan, suka berbalah-balah, mengatakan aku lebih baik, dia kurang baik, maka itulah jadi takabur, jadi sombong. Masalahnya kita sekarang ini, bila kita tidak ada, kita berperang betul-betul, kita bersungguh-sungguh menghadapi perang yang sulit ini, iaitu perang melawan hawa nafsu amarah, lawamah kita, supaya kedudukan kita sentiasa ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, berada dalam panggilan Allah, iaitu jiwa yang mutmainnah, yang tenang aja dipanggil oleh Allah. Maka apabila Allah memanggil, tidak ada siapa dapat berhalang, berhijab untuk kita lebur asyik, dan tidak ada rasa keakuan diri kita, dan yang ada adalah keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah pati rahsia sebenar, ada tujuan kita sebenar. Maka jangan diubah lagi, dan janganlah kita lagi bermain-main ataupun bersendagurau, berlalai-lalai dalam hal ini, kerana kita akan berasa kerugian. Setiap detik kita tidak dapat kita hadirkan keesaan Allah, masih lagi ada keakuan kemahuan diri pada sesuatu itu. Sedangkan kita bertambah ilmu, tetapi bertambah jauh kepada Allah. Dari itu, untuk tidak bertambah jauh kepada Allah, apa yang dibagi Allah adalah di sisi Allah, kita amaliakan seperti mana yang dikehendaki oleh Allah daripada kudratnya sendiri, insya-Allah. Mudah-mudahan apa yang dipesan, apa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, dan Rasulullah SAW sangat prihatin kepada kita, sangat menginginkan keimanan, keyakinan, kenal diri kita dengan Allah, dengan Allah diri kita. Sangat-sangat prihatin, sangat-sangat Rasulullah SAW ini berkeinginan, bermohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya umat, supaya kita ini betul-betul mengenali diri, mengenali Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah puncak keinginan, segala puncak yang telah dituturkan oleh Nabi Muhammad SAW. Jangan sampai umatku tidak mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Dan beruntunglah orang ketika di dunia sudah dia kenal Allah Subhanahu Wa Taala dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia tidak lagi disebut sesat, kerana mereka akan terus menjalankan syariat Nabi, terus menjalankan tarikat, hakikat dan makrifat. Bukan makna dia dah dapat kaedah ini mereka meninggalkan solat, tidak. Mereka akan terus melakukan solat demi solat, dan malahan mereka berasa bertambah nikmat lagi setelah ritual-ritual yang Allah SWT arahkan kepada dirinya. Jadi saya rasa itulah peluang untuk kita ini hidup, untuk mencapai kepada hala tujuan yang sebenar. Tidak lain adalah kita sama-sama ilahun wahid, sama-sama kita ni sama, tak beza pun. Bezanya adalah kita benar-benar mengesakan Allah. Bila benar mengesakan Allah, kita dapat kebahagiaan, ketenangan, keuntungan yang besar, yang tidak ada keuntungan yang lebih besar. Dunia seisinya pun tidak dapat membezakan keuntungan yang kita dapat apabila kita dapat benar-benar mengesakan Allah seperti mana Allah mengesakan dirinya sendiri. Alhamdulillah. Mudah-mudahan peringatan ini bertambah lagi kita mudah menghadapi kehidupan. Sebab ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang di mana kita sentiasa mentaati guru kita.
walaupun sikit, tetapi kita mentaati, berkhidmat benar-benar kepada guru, prihatin kepada keadaan guru kita, memerlukan atau tidak memerlukan, tanpa kita tanya padanya. Kita tahu bagaimana untuk berkhidmat kepada guru. Itu akan menjadikan ilmu menuntut kita kepada Allah akan bertambah mustajab, ataupun bertambah bermanfaat, dan ataupun berkatnya ilmu itu bila kita benar-benar berkhidmat, mentaati, berakhlak baik kepada guru. Begitulah sahabat-sahabat Nabi. Dia anggap Rasulullah sebagai gurunya, dan dia tahu apa saja keperluan-keperluan yang perlu ada pada guru. Maka mereka akan bersungguh-sungguh mendapatkan, supaya gurunya berasa tenang dan boleh terus berada dalam mengesakan Allah. Itulah hal tujuannya. Dan mereka akan bertambah lagi keberkatan, bertambah lagi manfaat ilmu mereka apabila mereka berkhidmat dengan guru. Dan kedua, untuk mendapat keberkatan di dunia adalah kita kena mentaati perintah ibu dan abah kita dengan benar-benar, tanpa membelakangi, tanpa untuk menyakiti hati ibu dan abah kita. Maka berkatlah kehidupan kita. Jadi kalau nak berkat kepada ilmu, mengenal diri, mengenal Allah, berkhidmatlah, berakhlaklah benar-benar kepada guru, berkhidmat benar-benar hingga hati guru itu terpaut kepada kita. Maka berkatlah ilmu, mengenal diri, mengenal Allah, dan segala ilmu kita akan menjadi karamah, yang akan dimuliakan oleh Allah. Tanpa kita menghormati guru, maka ilmu kita banyak mana pun, tapi tidak ada manfaatnya. Banyak tapi tidak ada manfaat. Sebab apa? Tidak mengkhidmat ataupun tidak mentaati kepada guru, atau akhlaknya kurang baik dengan gurunya. Jadi gurunya hanya bagi apa ilmu, tetapi tidak ada apa manfaat. Tapi berbanding orang yang benar-benar hanya sedikit dapat daripada guru, tetapi berkhidmat, menyenangkan hati guru, menghormati akhlak yang baik dengan guru, bersopan santun dengan guru, benar-benar menyebabkan cinta guru tu kepada kita, hingga ke mana pun guru tu pergi, sentiasa guru tu mengingati orang yang berkhidmat, menyelesaikan masalah gurunya. Dan ilmunya akan jadi manfaat, bukan saja di dunia, di akhirat pun akan menjadi manfaat ilmu tu tadi. Jadi nak manfaat ilmu, mestilah berkhidmat, benar-benar berakhlak dengan guru. Kalau nak dapat keberkatan di dunia ini dan di akhirat, adalah kena mentaati kedua ibu bapa, tanpa meninggi suara, sentiasa menghiburkan hati ibu bapa kita, hingga hati ibu bapa kita selalu senang bila kita berada di sisinya. Ataupun tidak ada, mereka akan mengingati kita dengan kasih sayang. Itulah keberkatan yang utama. Dua, yang pertama keberkatan ilmu yang mustahaknya, mentaati, berkhidmat dengan guru dengan sebenar-benar. Yang kedua, mendapat keberkatan di dunia dan akhirat adalah dengan ibu. Sebab ridha Allah itu letak pada ibu dan bapa kita. Kalau ibu tak redha, tak suka pada kita, bapa tak suka, maka tak ada keridaan Allah. Allah tak redha, maka hidup kita ini kaya macam mana pun, rezeki banyak macam mana pun, tapi tidak merasa senang, sempurna atau cukup. Jadi itulah peringatan. Mudah-mudahan kita bertambah, kita mendengarkan YouTube talk ini, maka setiap hari kita dengar, satu hari 2 kali, ulangkan 4 kali pun, bertambah kita menghadapi ke depan ini dengan mudah. Bukan mudah macam mana? Dengan kita merasa tidak ada keakuan diri, dan kehidupan kita ini kita rasakan Allah lah yang susun hidup kita, tanpa kita memikirkan keakuan diri kita. Itulah menyebabkan lagi kita belajar ilmu ni, mengenal diri, mengenal Allah ni, bertambah mudah hidup kita. Bertambah mudah, bukan bertambah susah. Yang susah ni kita kumpul-kumpulkan. Ini ilmu terus amalkan, terus pakai. Itu pasal dia akan menjadi mudah hidup kita. Sebab kita rasakan Allah je, tak rasa keakuan diri. Sedangkan ilmu-ilmu lain ini susah nak cakap, saya payah nak cakap. Sebab ilmu yang lain-lain ni kebanyakan akan membawa kepada keegoan. Aku banyak ilmu, aku ini. Jadi Nabi dia dah kata itu ibarat orang keldai membawa kitab. Jadi bila hujan basah lagi berat. Jadi bukan tak boleh belajar ilmu, tetapi belajarlah ilmu bersungguh-sungguh. Kemudian tauhidkanlah, jangan bersandar pada ilmu. Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Jangan mensekutukan Allah. Mensekutukan Allah termasuk mengaku ada keakuan diri. Bila ada keakuan diri, kita rasa kita beramal, kita mengaji banyak, kita puasa, kita mengaku keakuan diri kita. Lepas tu kita tak malu minta apa, ya upah kena bagi ya Allah, nampak sangat. Kita tak faham. Bukan tak bagi minta,
Tapi minta yang utama bila kita berada dalam kesadaran, bersyukurlah kepada Allah apa saja yang Allah bagi. Barulah kita bermohon. Jangan kita terus rasa terus tak cukup. Sedangkan Allah bagi kita ada yang lebih teruk. Mengapa mereka merasa cukup? Tapi sebabkan hawa nafsu kita tidak nampak mana yang betul, mana yang salah. Dari itu bersyukurlah kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita masih diberi kesempatan hidup, dan tak lain hidup kita ni bersungguh-sungguh sentiasa setiap saat mengesakan Allah. Itulah yang manisnya, dan tak ada hal tujuan lain. Dan di samping itu kita disuruh oleh Allah setelah kita melakukan sentiasa mengesakan Allah dengan benar-benar seperti mana Allah mengesakan, kita mengajak nikmat yang kita dapat tadi di sisi Allah, lebur diri kita, nikmat kita ajak supaya juga manusia juga dapat kenikmatan sempurna hingga lebur, tak ada keakuan diri. Kita juga disuruh oleh Allah, maka Allah akan meningkatkan lagi kedudukan kita, bertambah kukuh. Sebab tidak mampu kaki dapat kukuh untuk mengesakan Allah. Maka kalau kita melakukan untuk mengajak manusia ke arah ini, maka Allah akan kukuhkan kita untuk terus kita sentiasa mengesakan Allah seperti mana Allah mengesakan dirinya sendiri. Sekian dulu insya-Allah. Baik. Yang ni adalah macam Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi. Alhamdulillah. Alhamdulillah kerana kita yang menyampaikan perkara ini, dan banyak input yang kita dapat pada hari ini, dan sangat guna untuk kita amalkan dalam kehidupan, terutama perkara-perkara yang perlu kita gerakkan apabila mempelajari ilmu kenal diri dengan Allah, disiplin bersama dengan guru. Perkara ini jarang ditimbulkan, dibicarakan dalam talk kita. Kali ini share kita menyentuh lagi berkaitan dengan adab-adab untuk mempelajari ilmu Nabi Muhammad dan berguru. Dan ini satu yang harus kita ambil perhatian, kerana untuk mendapatkan keberkatan dan barakah kepada apa yang kita pelajari, kita harus mengamalkan adab-adab itu lebih dahulu. Dan Alhamdulillah, semoga kita dapat memahami prinsip-prinsip asas untuk kita lakukan dalam mana kita mempelajari mengenal diri dan kenal. Dan begitu juga semoga kita dapat berterusan istiqamah dalam memahami apa yang kita pelajari selama ini, di mana kita perlu menidakkan sifat keakuan diri, kerana sifat keakuan diri inilah yang akan membuka pintu-pintu maksiat bagaimana sering ditekankan dalam talk-talk ini. Dan kita kena faham betul-betul akan perkara ini, dan insyaAllah kalau kita telah mengamalkannya, maka kita akan lepas beroleh fahaman di sisi insyaAllah. Dan bila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mengucapkan lintasan Muhammad daripada kalimat-kalimat Rabbi, kalimat-kalimat kudus. Alhamdulillah, yakin semuanya adalah Allah yang menurunkan. Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Surah Kahfi Allah mengatakan, Allah bersyukur kita kepada Allah, segala puji bagi Allah yang telah menurunkan. Allah yang menurunkan setiap kalimat-kalimat yang kita nak sebut.
Anzala ala abdihi, kepada hambanya yang benar-benar kenal diri, kenal Allah tu, itulah hambanya akan merasakan itu tidak lain daripada lintasan-lintasan ataupun khatir Rabbani, ataupun dipanggil kalimat suci, suci yang daripada kudus Allah SWT. Maka yakini. Tapi kalau kita tidak kenal diri, kenal Allah, maka ada keakuan diri itu tadi yang menyebabkan kita terputus, ataupun bukan terputus, dia tetap turun, tapi kita tidak meyakini itu daripada Allah SWT. Dan kita berbolak-balik ataupun kita berbalah, kita kata kitalah yang berkata-kata itu, bukan kata itu kata-kata Allah. La mutakalimun, kata-kata itu tidak lain kata-kata. Jadi susah kita nak berkata kepada orang yang banyak sekarang ini yang tak kenal diri, tak kenal Allah, tapi mengaku kata kenal diri, kenal Allah. Bila kita katakan begini, dia kata kita menerima wahyu, kita ni macam Nabi. Bukan. Perbezaan wahyu itu adalah dia langsung daripada Allah. Dan perbezaannya tadi, kita ni tadi lintasan daripada Rabbani. Dia tetap juga daripada satu juga, tapi dia berlapis-lapis. Walau berlapis-lapis, wa atasimu bihablillah, dia tidak berpisah, tetap juga daripada Allah, tetap juga dipanggil lintasan Rabbani, tetap juga dipanggil kalimat kudus. Cuma lagi dia berlapis-lapis, tidak putus, tetap juga daripada pasing-pasing tetap juga asalnya daripada Allah. Maka tu kita bersyukur kepada Allah. Harus faham kalimat ini. Kalau tak mengaji mengenal diri, kenal Allah, payah kita nak cakap. Sebab dia akan buat pendirian dia sendiri, bahawa manusia macam kita awam ini tidak mampu untuk berhubung dengan Allah. Wa na'udzubillah min dzalik. Setiap diri kita ini berhubung dengan Allah, kerana Allah menuntut kita. Sebab Allah tidak pernah meninggalkan kita. Ma wada'aka rabbuka wa ma qala. Allah sendiri bagi tahu, Muhammad, tidak pernah aku meninggalkan, dan pengikut-pengikut kau, umat kau, tidak pernah aku tinggalkan, tak pernah aku benci, tak pernah aku balik, tak pernah meninggalkan. Mana? Maka mana kita nak letak perkataan Allah Subhanahu Wa Taala ini? Allah supaya memberikan keyakinan bahawa kita wa huwa ma'akum ainama kuntum. Barang di mana kalian pergi, di situ Allah. Maknanya kita tak pergi mana pun sentiasa, yang benarnya Allah yang menyusun hidup kita, bukan kita. Bukan yang kita nak ke mana-mana. Maksud ayat tu, wa huwa ma'akum ainama kuntum. Di mana barang kamu pergi, aku berserta kalian. Maknanya kita yang disusun oleh Allah untuk pergi mana-mana. Bukan kita ada sini, Allah ada sini. Oh, Allah ada banyak tempat kat sini ada. Bukan menunjukkan di mana pun Allah Ta'ala tu semuanya Allah tak pernah, tak ada. Dia sentiasa berada di sisi kalian. Menunjukkan kita semua ni disusun oleh Allah. Kita diarah oleh Allah. Itu masalah kena belajar ilmu kenal diri, kenal Allah, supaya kita dapat makam matikan diri. Bila kita dah dapat matikan diri, baru kita tahu Allah yang mematikan kita. Bila kita tahu Allah matikan kita, baru kita tahu apa selama ni kita tak pernah hidup. Jadi ni hidup ni cerita dia, bukan cerita kita, bukan kita ni hidup. Faham tak? Itu baru. Tapi kalau tak dapat rasa mati sebelum mati, kita rasa kita je hidup, payahlah. Kita akan mengaku besarkan diri, agung macam Fir'aun. Ana rabbukumul a'la, aku Tuhan, dan mengaku Tuhan. Sebab hidup ni adalah kehidupan dia kata. Bukan kehidupan Allah. Dia katalah mengaku hidup ni dia punya dia kakulah dia Tuhan. Maka sedar terang dapat la ilaha illallah, tiada engkau, tiada Tuhan semua, tiada, yang ada hanya Allah. Jadi alhamdulillah kita dibagi kefahaman oleh Allah. Daripada sehari ke sehari bertambah, kita lagi bertambah mudah kehidupan kita. Dengan sentiasa kita mahu mengesakan Allah, ya kita dah tahu dah. Tak mahu yang lain lah. Mengesakan Allah tu selamat kita. Selainnya adalah semuanya berada di dalam kerugian. Innal insana lafil khusr. Manusia ni dalam kerugian. Selagi dia mengesakan Allah, selagi itu dia dalam keberuntungan, kemenangan, diamankan oleh Allah. Tapi bila dia ngada yang ngaku diri, innal insana lafil khusr. Jadi ingat, bila kita nak ada keakuan diri, ingat manusia dalam kerugian Allah Taala. Sebab dia mengaku dia. Dia mengaku dia ada, Allah ada tahu. Dia harus mengesakan Allah. Wal asr. Demi masa, setiap masa kita, masa yang Allah jadikan kita pun tak tahu bila waktu Allah jadikan masa. Dia sampai sekarang dan sampai azali akan tetap mengesakan
Itu masa Allah jadikan. Kita tak mengesahkan Allah, masa terus mengesahkan Allah. Kita lambat, masa terus menerus mengesahkan Allah. Jadi hidup kita adalah masa kita adalah mengesahkan Allah. Allah tak tanya banyak mana ilmu. Bukanlah Allah tak bagi ilmu, tetapi ilmu tu sendiri adalah mengesahkan Allah. Jadi sebelum ilmu adalah mengesahkan Allah. Jadi ngambillah mengesahkan Allah dulu sebelum ilmu. Harus faham tu dulu. Ya. Jadi bila kita ambil ilmu banyak-banyak, kita tahu mengesahkan dulu. Jadi sikit pun ilmu kita tetap mengesahkan Allah. Itu yang harga diri itu sebenar. Matlamat wa ila rabbika far. Hal tujuan kita adalah mengesahkan Allah. Ilahun wahid, qul huwallahu ahad, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Saya kata sekian sampai sini dulu. Terima kasih atas perhatian kepada pendengar-pendengar. Tak lama lagi kita akan berperang melawan hawa nafsu kita yang pertama. Kita dah lawan, alhamdulillah. Perjuangan terus lawan hawa nafsu, perang yang lebih besar daripada perang apa yang pun ada. Dan nanti kelak bila Imam Mahdi, kita bersama Imam Mahdi, mudah untuk itu. Tak lama lagi, insya-Allah. Persiapkan keimanan kita, kefahaman, keyakinan kita. Jangan bertambah tumpul, tetapi bertambah lagi kita yakin kita harus meniadakan diri. Bila meniadakan diri, yang ada wujud hanya Allah, maka kita akan dapat kemenangan. Dan kemenangan tu di sisi Allah, iaitu kita meniadakan diri kita, mengesahkan Allah. Mati tetap mati, hidup tetap hidup. Jadi mematikan, menghidupkan adalah Allah. Jangan risau hidup atau mati, tetapi kita risau kita tak merasakan yang Allah tu tadi. Ya, kita perlu risau kalau kita tak merasakan Allah je yang ada. Tu risau. Baik ke buruk ke depan kita jangan risau. Sebab tu pasti akan berlaku. Tapi yang memastikan kita untuk aman adalah merasa kita sentiasa Allah lah yang nak letakkan baik atau buruk ke depan kita. Bukan kita menentukan. Kerana dia adalah lautan yang dalam. Jangan sibuk-sibuk nak mencari yang di dalam tu apa akan terjadi pada diri kita. Ya, jangan sibuk-sibuk. Yang perlu kita sibukkan adalah tetap wa qadha rabbuka. Hati kita tetap merasakan yang ada hanya Allah. Itu yang mustahak tetap, insya-Allah. Ya, semua. Mari kita pakai sama-sama ya, insya-Allah. Wabillahi wa'afu minkum, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Allahu akbar. Alhamdulillah. Allah. Allah.